Ӕрмдӕсны Хъуылаты Динӕ ныр цалдӕр азы кӕны цымыдисаг куыст, архайы рӕсугъд фӕлгонцтӕ скӕныныл. Хи куыстуат саразынмӕ та йӕ баххуыс кодта президенты грант, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Вот этот сарафан я сама пошила, также пояс моей ручной работы. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ, сӕйрагдӕр та хиконд. Чызджы хъуыдымӕ гӕсгӕ фабрикӕйы хуыд дзаума у егъау дуканитӕн. Арӕхдӕр уый фаг нӕ вӕййы. Дзаумайыл ма фӕхъӕуы ноджы бакусын, уд бауадзын. Аив уӕлӕдарӕс дарын, уыимӕ уарзын йемӕ кусын. Уыцы зонындзинӕдтӕ Динӕ не вгъау кӕны йӕ курсыты. Для меня это в первую очередь мой Мӕнӕн фыццаджыдӕр ахсджиаг у хиуыл кусын, ӕхсызгон мын у мӕ зонындзинӕдтӕ адӕмӕн дӕттын мӕ бон кӕй у, уый. Сывӕллӕтты ахуырты рӕстӕг-иу сӕ хистӕрты дӕр фӕндыд сахуыр кӕнын хуыйын. Ӕз канд хуыйыныл нӕ ахуыр кӕнын, вӕййы мӕм алыхуызон уроктӕ дӕр, зӕгъӕм, ӕрӕджы мӕм уыд цыллӕхызтӕ быйыны ахуыртӕ. Ацы куыстыл ӕнувыд чи у, уыдон ӕрбамбырд кӕнын. Уый тыххӕй Динӕ йӕ дӕсныйад баивта. Уӕвгӕ чызгӕн йӕ бон уыди дарддӕр кусын экономистӕй, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ тырныдта аивадмӕ. Йӕ ахуыргӕнинаг Аидӕйы дӕр тагъд рӕстӕджы фӕнды йӕхи куыстуат байгом кӕнын. Къорд азты йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кодта ахуырады къабазӕн. Ныр та ӕрмдӕснытӕн у сӕ хуыздӕр. Первый опыт, да, в принципе, я Хуыйын мӕ рагӕй фӕндыд сахуыр кӕнын, фӕлӕ мын ахӕм гӕнӕн нӕ уыд. Ахуыртӕм бацӕуын дӕр мӕ рагӕй фӕндыд. Ӕмӕ йӕ куы базыдтон, Динӕ адӕмы ӕмбырд кӕны, уӕд цингӕнгӕ ӕрбацыдтӕн. Ацы дӕллагхъуыр ӕрхуыдтам, хъӕуы ма йыл ӕфтуан бакӕнын ӕмӕ уыдзӕн цӕттӕ. Фыццаг бакастӕй хуыйыны ахуыртӕ зынынц иугъӕдон. Ардӕм къухджын адӕмы сразӕнгард кӕны цымыдисдзинад, фӕлтӕрдджынтӕ та ноджы фылдӕр бакусынц сӕ арӕхстдзинадыл. Ахуырты ма сӕ бон у бакусын уӕлӕдарӕсы хи коллекцийыл. Шитье, я считаю... Хуыйгӕйӕ мӕм аивадон хъуыдытӕ фӕзыны, афтӕмӕй ацы къабазы рӕзын. Адӕймаг уӕд дунемӕ дӕр ӕндӕр цӕстӕй фӕкӕсы. Ӕрмдӕсныты хӕдзары проект фӕзынд фарон сентябры. Царды йӕ рауагътой фӕсивӕдон грантты фӕлгӕты. Хъуылаты Динӕйы хуызӕн дӕснытӕн сӕ куысты сӕйрагдӕр у кӕронбӕттӕны хатдзӕг. Цӕгат Кавказ у курдиатджын фӕсивӕдимӕ регионтӕй иу. Арӕзт сын цӕуынц алыхуызон форумтӕ. Уыдонӕй иу платформӕ «Машук». Ӕрмӕст фарон дзы бацархайдтой 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.